Rabbimiz Allah, dinimiz İslam. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kıblemiz Kabe. Adem'in neslindeniz. Bütün insanlarla kardeşiz. Kalu beladan beri Müslümanız. Her sözü duyan, en güzeline uyanlardanız. İçini hak için, dışını halk için süsleyenlerdeniz. Kitabımız sözlerin en güzeli, kalbimizin kandili, aklımızın delili, gönlümüzün baharı, gözümüzün nuru, kulağımızın nağmesi, dilimizin zikri olan Kur'an-ı Kerim'dir. O Kur'an, ufkumuzu 7 kat semanın üstüne çıkaran, ötelerin ötesinden haber getiren, bizlere edebi ve edebiyatı öğreten Kur'an'dır. İmanla inkarı, hayırla şerri, hak ile batılı, iyi ile kötüyü ayırt eden kitapların anası Kur'an. Bize öğütler veren, öğüdünü tutanların şanını yücelten, arkadan gelenlere doğru bir ün bırakan, dilimizin zikri Kur'an. Ana sütü gibi okuyanın yaşına, kültürüne, anlayışına uygun gıdalar veren, her türlü derdine derman olan Kur'an ve her çağın kitabı olan Kur'an bizim kitabımız, sizin kitabınız ve bütün insanlığın kitabıdır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem seyirciler, Hud suresinin 42. ayet-i kerimesiyle tefsirimize devam ediyoruz. Bu bölümde ve bundan önce geçen bölümlerde Allah Celle Celaluhu kafirlerin kıyamete kadar küfrüne devam edeceğini, müminlerin de iman ile devam edeceğini, karanlıkla aydınlığın dünyanın başlangıcından sonuna kadar devam edeceği gibi küfürle imanın da mücadelesinin devam edeceğine işaret ediyor ve geçmişten bize örnekler sunuyor. Nuh Aleyhisselam'ın kavmiyle olan mücadelesinde çok az insanın iman ettiğini, Nuh Aleyhisselam'ın iman edenleri gemiye aldığını ve gökyüzünden yağmurların, yeryüzünden suların fışkırması neticesinde o iman edenleri kurtarıp geri kalanların, kafirlerin topyekün boğulduğunu haber veriyordu Rabbim. Derslerimin çeşitli bölümlerinde şöyle derim. Mesela diyorum ki, bu sene ben psikoloji kitabı okumak istiyorum diyene Kur'an oku diyorum. Tarih okumak istiyorum diyene Kur'an oku diyorum. Tarih oku derken hani Osmanlılar tarihini veya Fatih dönemini okuyacağım diyene onu oku. Ama tarihin faydaları, tarihten ibret alma ve bunun için okumak istiyorsan o zaman Kur'an oku. Çünkü Allah Celle Celaluhu bizim için ibret alınacak, peygamberlerin ibret alınacak bölümlerini nakledivermiştir. Ve naklettikleri bölümler de
bizlerin mutlaka bir şekilde karşı karşıya geleceği olaylardır. Çevreyle ilgili hocam kitap okumak istiyorum. Yine Kur'an oku diyorum. Çevrecilikle ilgili kitap okumak istiyorsan Kur'an oku. Süleyman Aleyhisselam'ın karıncalarla sohbetini oku. Hüdhüd'le sohbetini oku. Ve onlara karşı davranışlarını oku. Nuh Aleyhisselam'ı anlatıyor bu ayetler. Ama aynı ayetler şuna da işaret ediyor. Allah Celle Celaluhu Nuh Aleyhisselam'a insanlara imana davet et ama çevreyi de koru diyor. Hocam böyle bir ayet yok. Nereden çıkarıyorsun? Geçen bölümde diyor da ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu kaçıncı ayet-i kerimeydi? 40. ayet-i kerime. Hud suresinin 40. ayet-i kerimesinde قُلْ نَحْمِلْ ف۪يهَا مِنْ كُلِّ زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ وَاَهْلَكَ اِلَّا مَنْ قَدْ عَلَيْهِ سَبَقَ عَلَيْهِ الْقَوْلُ وَمَنْ آمَنْ. Gemiyi yap ve gemiye sana iman edenleri, ailenden iman edenleri ve her hayvandan bir çift de al diyor Allah Celle Celaluhu. Burada tefsircilerimiz der ki, dalgalara dayanamayacak, suda boğulacak olanlar alındı. Yoksa suda yüzmek suretiyle kendisini kurtarabilecekler alınmadı diyor. Yoksa hani yeryüzünde hele hele o tufanın olduğu bölgede yaşayan canlıların hepsi alınsaydı ne olurdu? Ona gerek yok. Suda yaşayabilecek, suya dayanabilecek, dalgalarda boğulmayacak olanlar değil, boğulabilecek olanlar alındı. Yani çevrede en küçük canlıdan en büyüğüne kadar korunması gerekenler gemiye alınmıştır. Korunması gerekenler derken ayrım yok. Suda yok olabilecekler gemiye alınmışlardır. Böylece çevrede korunmuş, çevredeki canlılar da korunmuş oluyor. 41. ayet-i kerimede besmele ile geminin yol almaya başladığını, 42. ayet-i kerimede ve hiye tecri bihim fi mevcin kel cibali. O gemi dağlar gibi dalgalar arasında yol almaya başladı. Ve nâdâ Nuhun ibnehu ve kâne fî mâzilin ya büneyyerkem me'ana ve lâ tekun ma'al kâfirîn. Nuh oğluna bağırdı. Şöyle bir kenara çekilmiş olan gemiye binmeyen oğluna bağırdı Nuh Aleyhisselam. Oğulcuğum bizimle beraber gemiye bin, kafirlerle beraber olma diyor. Bu bir baba yüreğinin feryadıdır. Ya büneyyerkem me'ana ve la tekun ma'al kafirin. Kafirlerle beraber olma oğulcuğum, yavrucuğum. Kafirlerle beraber olma, bizimle beraber gemiye bin diyor Nuh Aleyhisselam. Oğlu cevap veriyor. Kâle seâvi ilâ cebelin yâsımuni minel mâ. Ben dağlara sığınırım, o dağlar beni sudan korur diyor oğlu. Nuh Aleyhisselam diyor ki gâle la asımel yevme min emrillah illa men rahime. Allah'ın merhamet ettiğinden başka bugün kimse Allah'ın emrinden kurtulamaz diyor Nuh Aleyhisselam. Ve hâle beynehumel mevcu fekâne minel muğrakîn derken aralarına bir dalga girdi. O Nuh Aleyhisselam'ın oğlu da boğulanlardan oldu diyor Allah Celle Celaluhu.
Ve qîle ya ardu ble'i mâeki ve ya semâ'u akli'i ve gîzal mâ'u ve kudiyel emru ve istevet alel cudiyyi ve qîle bu'den lil kavmiz zâlimîn. Ve derken ey yeryüzü suyunu çek, ey gökyüzü suyunu tut denildi. Emir yerine geldi, sular çekildi, gemi de Cudi Dağı'nın tepesine kondu ve zalim toplumlara Allah'ın rahmetinden uzak olsun denildi, diyor Allah Celle Celaluhu. Muhterem seyirciler, Türk olanlar, Kürt olanlar, Acem olanlar, İranlı olanlar, Japon olanlar, Amerikalı olanlar, yani Arap olmayanlar, Kur'an-ı Kerim'in lafzı ve lafzının içindeki mana, lafız mana uyumunun zevkine varamazlar. Varamıyoruz. Ben de varamıyorum. Ya aradu bla'i ma'eki ve ya sema'u akli'i. Bu ayeti kerimeyi okuduğunda Arap şairlerinden biri, Peygamber Efendimizin sağlığında Arap şairlerinden biri bu ayeti duyduğunda adam iman etmiş. Halbuki Türkçe karşılığı şu: ey yeryüzü suyunu çek, var olan suyu içine al. Ey gökyüzü suyunu tut. Mana çok önemli değil bize göre. Ama adam cahiliye döneminde ün kazanmış bir şair, Arap şairi, bu ayetin bu bölümünü duyunca adam iman etmiş. Demiş ki bu Arap dilinde bu kelimelerle böylesine, yani uyum, mana uyumu, lafız uyumu bir insanın yapabileceği iş değil demiş, Müslüman olmuş. Mesela bu inceliği bir Türk kavrayamıyor. Bir İngiliz kavrayamaz. Yani bu bizim eksikliğimizin işareti falan değil bu. Bu her dil için geçerli olan bir şey bu. Hani Karacaoğlan'ın bazen bayıldığımız bir mısrasını Araba okuyacak olursan o da bir şey anlamaz. Veya İngilizce okursan o da anlamaz. Ha, manasını tercüme edersiniz. Manasının güzelliğine hayran olur da o mananın o sözlerle söylenmesi de önemli. Yani tercümelerde mana tercüme ediliyor. Lafzın güzelliği yok olup gidiyor. Yani insanlara siz gül yağı satıyorsunuz mesela. Ama gülü görmemiş adam. Halbuki gül yağında daha güzel. Yani gülle gül yağının bir arada oluşu kadar güzel bir şey yok. Tercemeler gül yağı satmak gibidir. Tefsirler, mealler, ayetlerin ya gül yağını sunmak gibidir. Ama mana lafzın içerisinde olduğunda o gül yaprağı gibidir. Gül gibidir. O başka dile geçirilemez. Mümkünü yoktur. Olmaz o. Olmaz. Türkiye'de en önemli, en kaliteli kolejlerde İngilizce dersi veren Amerikalı bir hanımefendi Müslüman olmuştu. Benim önümde de kelime işareti getirmişti. Oğlu da sonra Müslüman oldu. Ben onlara, oğluyla annesine akça kara gün içindir atasözümüzü İngilizceye tercüme etmesini istedim. Annesi hemen tercüme etti. Ben oğluna verdim. Bunu bana bir tercüme ediver dedim. Para kara günler içindir diye tercüme ediverdi. Yani İngilizcesini Türkçe'ye tercüme ederken para kara günler içindir. Ak kelimesinin yüklendiği mana yok orada. Ak kelimesinin lügatlara bir bakın hele. Akça kelimesinin Osmanlı tarihi içerisindeki
yüklendiği mana yok orada. Ak